Berapa pakai Timex, nah nanti siapa tahu bisa menjadi customer gold kita. Saya sering diceritain tentang jenengan, Iya. Mas Putra, Iya. Irwan. Kan kalau lewat daerah sini, ini loh Pak, anu ada customer kita di kantor dinas, katanya Iya. dinas ada. Kenapa ya? Belum. Sudah. Oh iya. Sudah berapa unit Mas dipasang Timex? Sudah 3 unit. 3 unit. Tiga Untuk unit. mobil apa saja? Innova, Nova. Innova 2005 sama Avanza. Iya. Sama ada 2. Sama saya lihat sudah tingkat pengapian Firemax juga ya. Iya, pakai Dan ribut kesan-kesannya setelah menggunakan Timex. sangat bagus. Kemudian untuk akselerasi juga baik, dan saya juga pernah menggunakan gurah mesin untuk kijang saya diesel. Oh iya. Ya, purching. Iya, purching diesel itu juga di sini juga di luar juga. Iya, juga dan hasilnya cukup memuaskan. Oh iya.